أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас къабул гьабегиха битӀараб салаватги гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал. Цинги баркизги бокьун буго гьаб нилъер гьанчи Ражаб моцӀ тӀадбачӀанха. Аллагьас баракат-рахӀматгун бачӀараб батайги, цин кӀалал ккун бажарараб гӀибадат гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Цинги гьединго нилъер къаси рузман сордоги буго. Бищун хири сордо. Гьанчи нилъец салават битӀизе нилъ данделъулха гьаб рузман сордоялъ. Цо дагьаб жо гьеб салаваталъул бицина, цинги хатмулъулги бицин. Щайин абунани, ахирзаман нилъед лъала муридзаби цӀакъ нахъ ккун вуго гьеб салават хатмуд рачӀинавсан. Нилъед устарзабазул рагӀаби лъала кинадго, кин муридила вукӀунев жив хатму салаватад вачӀунаревин абур жо, цоги рагӀаби гьечӀонанинги гьебги гӀискилариха нилъее. Гьанчоб салаваталъул хӀакъалъулъ нилъед лъала, Аллагьас Къуръана жаниб абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасги гьесул малаикзабазги аварагасде салат битӀула, ле, иман лъурал гӀадамал, нужецаги аварагасде салат битӀе. Гьанчи гьеб гӀибадат буха Аллагьас жиндего тӀад босун буго, малаикзабаз босун букӀин нилъед бицунеб буго, цинги нужецаги хадуб лъабиз нилъедги абулеб, нужецаги битӀейила. Гьанчи бокьараб гӀибадатав жаниб нилъед лъала Аллагьас ракӀбацӀцӀалъиялда балагьун я къабул гьабула, я къабул гьабуларо. Гьанчаб салаваталъул хӀакъалъулъ хъвалеб буго нилъец кинаб нияталда гьеб битӀананиги, цинги рияалъе битӀананиги, каки чури букӀа, черх чури букӀунги нилъер мисалалъе кин битӀананигиха, гьаб салават Аллагьас къабул гьабулила аварагасул хӀурматалъе гӀоло. ГьедигӀанги хири жо буго, гьанчолъул хӀакъалъулъ гӀемер хиралъаби бицун буго. Бокьараб гӀибадатав жани, салават жани гьечӀеб гӀибадат Аллагьас къабул гьабуларин абун буго. Мисалалъе, нилъец как ахӀул мехалъ салават битӀула, как гьарал мехалъ нилъец салават битӀула, мавлид мажлис гьавул мехалъ гьелдалъун байбихьула, дугӀаяв жани нилъец салават битӀула. Гъоб щибиз битӀул мисалалъе, доб Аллагьас нилъец гьабулеб доб гӀибадат къабуллъизе. Цинги бокьараб мажлисав жани нилъеца салават битӀанани, рокъоб букӀа, къватӀиб букӀа, нилъеца нилъерго проблемаби цо обсуждать гьарулеб бокьараб бакӀалъ гьаб салаваталдалъун байги бихьани, ахирги гъудалъун лъунани, гьаб нилъер проблемаби Аллагьас тӀурачӀогун теларин хъвалеб буго тӀахьазда. ГъодагӀанги хира гьабур руго гьаб салават битӀеха. Гьанчи Талхисул МагӀрифат хъвалеб буго хас гьабун гьаб рузман сордоялъ нилъец битӀулеб салаватха, ГӀали асхӀабасдасан бицун буго, щив чи вугонаниги гьаб салават битӀунха, нилъец къасе битӀараб. Щияб къойил лъабго нухалъги, рузман сордоялъ 100 нухалъгиха. Гьев вугила ракьа тӀад вугевщинав чияс битӀарагӀанасеб салаваталъул хиралъи щолелесей. Цинги аварагас цадахъ шафагӀат гьабурал чагӀазда гьоркьосанги вахъинавулила, шафагӀат щолелха гьесие. Цинги аварагасул корги ккун гьагъадин алжаналъув жанивги лъугьунила. ГъодагӀанги хиралъи бужо буго гьаб рузман сордоялъ битӀул салаватха. Цинги цойги хъвалеб буго малаикзабаз сверунги кколила, нижанив вугевщинав чиясе дугӀаги гьабулила. Цин кин батананигиха гьаб салаваталъул хиралъи бицин кколеб жо гуро, нилъее къварагӀун буго, гьале гьанив вищин чияс лъал жо буго гьеб итакиха. Нужер имамас бицар жоги буго. Ну гъуде нилъеца цо дагьал цогидал гӀадамал кантӀизарун, цо дагьаб кӀвар кьез къварагӀун буго. Гьанчи гьадагӀан гуронани, мисалалъе, муридзаби гьечӀонищха ругел? БатӀаго салаваталда муридлъун вугев гуронаниги бокьарав чиги бегьулъув вачӀине. Бицеха цо дагьаб хиралъи бице салаваталъул, гьагъадин чӀез бакӀ букӀунар къайдалъха. Машалла, дагь ругинги абиз бегьиларо, жамагӀат гӀеза макӀарунги буго, ну нилъей бокьилха нилъерго вацал, гьаниб гьечӀел цогидал диналъул гӀагар божароги нилъедго цадахъ рукӀинха. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанчи доб хатмуялъул хиралъи нилъе лъала, хатму хасал шурутӀалги руге, хасал цинги адабалги руг хатмуялъулха. Ва адабал гьанчи ГӀамир ГӀалицги нужее гьас цӀаланиги абуна, рикьизги жоги рикьанин абун доб тӀамчачаниха. Цого жо бицун халат щибиз гьабиле, Гьанже хатмун абураб жоялъул магӀна щиб мисалалъе? Хатму буго гӀараб рагӀиха, хатама, цо жо тӀубанин абураб жо буго. ТӀубан печать абуна мисалалъе. Гьелъул магӀна буго, анкьалъ дир гьарулел задание вирдал мисалалъе лъугӀана, ахиралда уже печать лъун бугин абур магӀнаха. Гьанже тӀахьад хъван буго гьав фаризаяв каказул мукъсанлъи ратибатаз бацӀцӀунеб гӀадин, гьаб анкьалъ гьабураб гьаб вирдалъул мукъсанлъи гьаб хатмуялъ бацӀцӀинила. ГъотӀагӀанги доб нилъер гьабураб вирдазе чара гьечӀгун къварагӀун жо буго доб хатмуха. Гьанже ахирзаман цӀакъ кӀвахӀаллъун нилъ рейинха. Гьанже тӀахьад хъван буго, тӀарикъаталъул тӀахьадха. إن الانقطاع عن الختم يؤخر سير المريد وإن كان يذكر كثيرا. Гьанже хатмуд унгуртӀиялъха, хатму биччаялъ, дов муридасул тӀадегӀан вахин нахъккизе гьабулила. КигӀан гӀемер зикру бачунев чи гьев ватананиги, хатму гьес гьоркьоб биччал букӀунани, гьесул тӀаде вахин, Аллагьасе гӀагарлъи гьесул букӀунарила. وكثيرا ما يكون التخلف عن الختم سببا في نقص حال المريد. Цинги цӀакъ гӀемерила хадуб хатмуд унгутӀи гъоб сабаблъун кколила муридасул, цинги гъосие хӀал щунгутӀиялъегиха. Нилъеца гьабулеб тӀарикъаталъул цо пайда букӀин ккелареха, мисалалъе, радалги бакъандаги 100 нухалъ, 600 нухалъ рекӀел зикраби гьарула, цо жо гьабу-гьабуги рукӀун, щибго цинги хӀасил букӀин ккол цо жоялъулха. Гьанже СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, дунго вукӀар цо мажлисалъ абуна, цо аскӀовгес гьикъана, мисаллъи, дуца зикраби кигӀан заманалъ гьарулев абун дос, 8-10 сон. Дуца лъалеб хис-васиго букӀунищин гьикъан кӀудияс, ос букӀунарин абун. Ва гьедин бегьилищин абун кӀудиясха. Гьабго щин заманалъил цо жо гьабуги вукӀун, щибго жо гьечӀгун чи вукӀин бегьилищила. Цинги цӀунун адабгун, хьвадун хатму салавататгун, устарзабаз нилъеде малъараб къайдалъ гьабунани, хӀасил букӀунар жо гурлъу доб. Гьан цойги кӀудияс абуна, гьаб тӀарикъатал жанидила тӀарикъаталъ хӀасил гьабискани, щуго-анлъго къо гӀолил чияс. ГӀемер заман къварагӀунарила, тӀарикъаталъ тӀад хӀалтӀи гьабулила щуго-анлъго къой жани. Гьаб букӀин кколеб къагӀидалъ нилъеца гьабун букӀунаниха. Хадуб нилъер цо-цозул бичӀчӀи букӀун довха, мисалалъе, тӀарикъатал жани тӀадегӀан рахин бокьизе бегьуларо, гьаб буй жоги устарас нилъеда гӀелин абунил гӀилларищха, тӀарикъаталда рукӀин, гьеб буго кӀудияб талихӀги рохелгиха. Ну, цо гьабулеб гӀамал цо дагьаб къабуллъизеги полноценный къайдалъ, гъолъул нилъее щвел кириги букӀин кканани, нилъее цо дагьаб адабал цӀунизе ккела. Цинги доб хӀал щунгутӀиялда рачунел долъ, цинги حتى يفضي ذلك إلى القطيعة والعياذ بالله تعالى. Цинги тӀубанго хӀал къотӀун ккелъи, тӀубанго гъоб пайда щунгутӀиялдецин рачин рес бугила гьаб хатмуд нилъ хьвадунгутӀиялъха. Цинги القلب كالقنديل, цинги ракӀ бугила, мисалалъе, гъоб чирахъалъ релълъа жоха, цинги зикру бачинги абулеб буго, гъуде жан нилъес доб тӀолеб гъоб, цинги цере рукӀунаранищха хӀеду чирахъила нартил чирхъавин абун, доб зикру бачин бугила, цинги гъуде жаниб тӀолеб гъоб нарта жоха. وحضور الختم, хатмуд рачӀин كإشعاله, гьеб бакиялд релълъун бугила. Мисаллъи, чирахъ буго, нилъер ракӀалха чирахъ. Дуде жаниб тӀолеб нарт буго, нилъес бачунеб зикру. Гьанже хатмуд рачӀин вугил уже доб бакиха гъуда цӀалъи. Бакис ккеларищха? Доб щибиз бакулеб? Канлъи букӀинха, бецӀ рокъон нилъее канлъи бихьизе, аскӀор рукӀарщинал чагӀазе пайда гьабизе. Гъодинго нилъеца гьабулеб жоялъул пайда букӀин ккани, доб бакис кканани, чара гьечӀун къваригӀун жо гьаб хатму бугил. Гьелъ нилъер цо дагьаб гьав муридзабад бичӀчӀинабизе къваригӀун буго, нилъеца хатму салаваталда хьвадизе ккей, цинги гъобго талхисат хъвал буго, доб хатму салават гьабулеб бакӀалъила, цинги дубасан бахъунила махӀдила, нурдила, анкьавго зобалги рикхундила гӀаршал чезан унил доб. Хадуб гьеб иналъе хӀужаби нилъер заманадги гӀемер руго. Доб мисалалъе Махачкалада хатму гьабул бакӀ букӀун буго, цо кӀуди муридалъул рокъоха. Гьанже гъуде цӀар кӀочан, чӀахӀи муридзабад лъазеги лъалдов, нилъер муридзаби, гӀалимзаби тӀад рещун бакӀалха. Гьанчи ав Алмахъаса ГӀабдурашидин абунин ккоха, цойги устарищ вукӀара, Алмахъаса ГӀабдурашидин ракӀалда буха дида. Гьанчи Махачкалада арчи хадув тӀоцеве Махачкалада щварав, цинги щивго чиги цадахъ гьечӀей, цинги гъо бакӀалги лъалар чи, витӀахъаб рокъов анил дов хатму гьабул бакӀалъха. Цинги гъолъ гьикъар мехалъ, Ях, ГӀабдурашид, кин дур нух лъарайин абун, дос абунила, гьаб гьани хатму гьабулеб бакӀасан добе зодоб унеб нур бихьанила, гьаб нур ккун гьаб гьани тӀад щванилха живин абун. ГьагъадгӀанги хира гьабу Аллагьас доб гьабур бакӀ вукӀеха. Гьанчи кӀудияс абуна, мисалалъе, росулъасан дила цо чи хатму хьвадулев вугонаниги, гьаб хатму дила Аллагьас балагь къварилъиялъан цӀунилила. Гьани росулъанха цо чи хатму вообще батӀи росулъ хьвадув вугонани, гьав чиясул баракаталъха. ГъодгӀанги хири жо буго, цинги дилимасан бицуна дов чӀахӀи муридзаби, АсахӀажиги, долги ха хасордад итлъанхъун ун анил хатмуде. Дуба сордоги бан хадус къвалъ рачӀун анил. Цинги дов КГБ-лъул заманалда, дов хаду чагӀиги чӀар заманалъги хатму гьоркьос къотӀичӀила. Дов щай къотӀичӀен абун бицун буго, кидго гъоркьчӀел гьабуанил дов КГБ-лъул чагӀацха. Гьале гьадин бакӀалъ, гьадин рокъов жани гьаб улицалда хатму гьабулев вуго. Цинги гьаб хатму гьаби щвар заманалъ, дов ккойзин абун тӀуре тӀатӀар мехалъ, доб бакӀал дуба батизго батуваранил отӀаха. Аллагьас цӀунунха. Гьаз абуанил гьаб нужоца абулеб, гьанчи дуре ритӀар чагӀацха, дов ккойзин ритӀар чагӀаца, гьаб нужоца бицун бакӀал гьани гьечӀила, киндил букӀунаре, гьадин улица, гьадин рокъов гьел чагӀи ракӀарулел хатму гьабизе. Гьеб жо Аллагьас балъго гьабун цӀунун, гьеб бакӀалъ хатму гьабу къотӀичӀел гьоркьоха. Нилъер гьитӀи бикъин жо ккананиги, гьагъаб цӀакъ кӀуди жоха буги. Цинги, мисалалъе, тӀарикъаталъул устарас кьун, мисалалъе, изнугун цо чиясе доб, гьанчи муракъаби лъугӀара, цо макъамат вахар чиясе доб кьола, гьанчи дуц хатму гьабиз бегьилин абунха. Дов щай доб определённый цинги хӀасилги щвара, цо бакӀалъги щвара чи, гьагъадин чи мажлисалда вукӀиналдалъун досул хӀал дила бахинчӀго мукӀунарила. Гьеб бицан муфти кӀудияс ахирис данлъиялдги, мисалалъе, цо мажлисалда, хатмуялда, бокьар масжидалда какда бокьар бакӀалъ вукӀа, хӀузур вуй чи вугонани, гъуса аскӀовгис доб бахинчӀго мукӀунарила. Гьанчи, мисалалъе, цо чи велъанхъул мехалъ, нилъ гӀемерсел релъанхъул цадахъ, нилъедго причиналъ гьечӀонаниги, гъоб тӀабигӀаталъ тӀабигӀат бикъула. Гьединго доб дила, гъоб хӀузурги гъодинго бахун жо букӀунила, гьелдасанги лъикӀцин бахунил доб. Гьелцинги доб хатмуде цо чигӀаги доб хӀузур гьечӀев вукӀунаро, доб изну кьураса, долъул уже хӀасилги букӀуна, гьелъ нилъер къварагӀун буго хьвадизе, додин нилъерго ракӀал раккизе, цинги гъодалъун цо дагьаб гӀакӀи нилъер гьабулел тулжолъ хӀасилги букӀинха. Гьадин устарзабазул баракаталъ, доз цӀунун гуронани гьаб нилъецго гьабулеб гӀибадаталъ хвасарлъул къайд нилъер гьечӀо. Цинги гъоб хатму салаваталъул хиралъиялъулги бицун букӀун, мисалалъе, нилъ гӀадал цинги жагьилзабазе, фасикъзабазе бищун къварагӀ жо бугила. Дуба хъвал буго Къуръан цӀалиясангицин нилъее дов хирияб бугила. Щай Къуръан цӀали буго хасал чагӀазул, цинги адабги цӀунун, рацӀцӀалъиги букӀин кколе, цинги битӀун цӀализги лъан магӀнаги бичӀчӀун мисалалъе. ТӀахьад хӀадисалдги абулевлъуха: «Рубба талил Къуръан вал Къуръану ялгӀанугьу», чандил вугев Къуръан жинца цӀалулев, Къуръаналъ жиндир нагӀанаги кьол чиха. Анчоб, тӀахьадги хъвал буго, цин Къуръан цӀали какаврай кумалазул вирд бугин абунха, камил чагӀазул вирд бугила. А нилъ гӀадазул цинги пиша бугила гьаб вирда тӀадчӀей гьабиха. Гьел салават гӀемер битӀун, истигъфар гьабун, цинги зикру бачун, гьагъадин цо дагьаб нилъерго ракӀалда нур байзабун нилъ къачӀар мехалъ, цинги абул устарзабаз гьанчи нужуц Къуръанги цӀализ бегьилин абунха. ГъотӀанги жакъа нилъе бищун къварагӀ жо гьаб вирдал руха, нилъе цинги бихьизабур заман, радал бакъанидин абун букӀун, гьабги нилъер цо дагьаб цинги тӀас-маса борчӀула, цинги кватӀизегӀан хутӀула, ращда гьарун, ращда гьаричӀунха. Гьаб цинги тӀубараб хӀасил щес кканани, врачас цо дару нилъед бихьизабула, дуц гьаб заманад гьаб гьекъей, мисал, кванда цеве яги хаду гьекъей. Дов щай дов врачас лъал букӀиналъ нилъер черхалъе, сахлъиялъе хӀасил гъолъоб заманалъ кьол букӀинха. Гъодинго рекӀел унтабазул цинги тохтурзабилъидал устарзабиги нилъее хӀасил щолей заман гъузда лъала, гъоз абураб заманалъ, иншаллагь, гьабунани хӀасилги букӀинха гъолъул. Аллагьас тӀоцебе диги хадуб киназего нилъее тавфикъ кьегиха. Гьеб тӀарикъаталъ цо дагьаб тӀадчӀейги гьабизе, цинги муридин абун нилъер устарзабац абуха. Гьанчи муридлъиялъул магӀна щиб мисалалъе? ТӀарикъаталъ гъорлъ нилъ щибиз лъугьуни? Цинги Аллагьасул лагъзал рукӀин нилъерго бакӀал нилъее лъайз букӀинха. Аллагьасул цинги тӀадегӀанлъиги Лагъасул гӀодобегӀанлъиги нилъее лъазе букӀинха. Цинги тӀарикъатал жани цониги чи нилъедасанго гӀодовегӀан вихьизги бегьуларха. Нилъеда лъал, мисалалъе, буружалдги хъван буго, ФиргӀавнидасанцин нилъго гӀодорегӀан рихьизе ккелил. Гьанцо цо чагӀаца гьикъо, дов ФиргӀавн дила капурчи вукӀанила, дусаса нилъго гӀодорегӀанав киндил рихьила. Мисалалъе, доб исламав жаниги гьабулеб гӀибадатав жаниги гӀодорегӀанин абураб жо гуро, просто дунин абураб жо нилъер букӀунгутӀиха. ГьагъадагӀанги тӀарикъаталъ нилъ рачуна, нилъго нилъедго рихьунгутӀиялдха. Не то что цониги нилъедасан гӀодовегӀан вукӀин. Мисалалъе, тӀарикъаталъ гьечӀ чиясе нилъеца дагӀба базе бегьилищ, мун тӀарикъаталъ лъугьа, мун щай гьенив, мун тӀарикъаталъ гьечӀонани, цинги жужахӀалъул агьлу вугин абун, гьадин тӀоцебе цо тӀарикъаталъ лъугьар час дагӀба гьабулеб буго. Гьанчи гьениги муфти КӀутӀияс абуна, мисалалъе, дуд щиб дила лъалев, гьагъав чи мажзуб ватил, мисалалъе, тӀарикъатлъи къварагӀуни, тӀарикъатин абураб жо бугила нухин абураб жоха, Аллагьасе унеб нух. Гьанчи вертолет бугев чиясе дила нух къварагӀунищила? КъварагӀунарила, вертолет бугев чи воржун инарищила? Гьебго мисал бугил гӀадамазулгиха, Аллагьас цинги гьоркьов васитӀа гьечӀун жиндго гӀагар гьавур чи ватилил, мисалалъе. Гьедин хас гьабун, цо чияс гӀайибавги чӀван, мун гьенив щай лъугьунарин абун абизе бегьилиха. Цинги общий къагӀидалъ дибирас бицин тӀарикъаталъул. ЖамагӀаталда абизеги ккола, нужецаги бицин, мисалалъе, тӀарикъаталъул берцинлъиги. Бицун гуреб нилъеца бихьизеги гьабизе ккела, мисалалъе, мурид, мисалалъе, тӀарикъаталъ вугев, муридлъун гуресасан нилъерго гӀамалдалъун бихьизабе. Гьанчи, мисалалъе, КӀутӀияс абула, жинде аскӀов дила муридги гурев чи дагӀбадун вачӀанани, жинца кидаго мурид къинавулила. ВитӀарав ватананиги къинавулила. Щай, муридил дагӀбадизе бегьилищила? Гьанчи дагӀбади чӀваялдасанги кутакаб бугин аварагас хӀадисги букӀагун, цинги къун бергьани устарзабацги абу букӀагун дила, муридила дагӀбадизе бегьилищила. ВитӀарав вугонаниги дагӀбадил вугищ, гьаб бакӀалъ мурид мекъав вугила. Гьаданги нилъеца дагьаб, цинги нилъер муридлъи цӀунизеги ккела. Цинги устарзабац абураб гьабун, гьез малъараб цӀунун, гьезие дугӀаби гьарун, гьедин гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги хатӀоцебе диеги хатӀо киназего. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.